Yuh lef her stranded? How yuh mean? Mi not even look pon dat. A run mi run a dat. Yuh run a dat? Yuh know wah mi problem is? Mi ever hear yuh a talk bout woman, yuh know. Mi never see no woman a text yuh or call yuh. Man, yuh know mi nah tell. Hey, man, yuh a lie, yuh know. Bredda, a mi and di gyal dem sweetest stick, yuh nuh know dat. But mi never see none. Man, yuh, dat mi phone deh pon silent. And dat's why yuh cyaan see, yuh know, phone a ring, man, yuh. So wah yuh a hiding? Put it pon loud, bredda. Bredda, a yuh see it, bredda. Yo. Yo, a must one a di gyal dem a call dis, yuh know. But yuh see yuh phone deh pon silent, youth, and yuh phone a ring. Stop gwaan so, yuh nuh see mi fi hurry up and do dirt before mi friend come from which part she a come from. Come on now. Hey, hey, why yuh a rush so, man? Yuh a get, yuh know. Hey, all di bag dem carry on mi back already, yuh know. Gwaan in. Watch out now. Yuh see dat one yah? More yuh put it pon TikTok. Alone viral. Come, take out di phone. Wait. I mean seh wait. Let mi open di phone. Yeah. We a selfie. Come in, babes. No, watch out now. Give mi your one. Yes, yes, a mi yuh fi give. Alright, come on. Sure. Yuh pull it weh too far, yuh unfair. TikTok, don't play with di thing. Yuh know it go viral. Hey, babes. Dem ready, dem ready. I say ready. Yes, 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 no, fi